республикан селханчуьнга хьаьжча, тахана хийцаелла гуш, тахана гинчул кхана кхин хийцаелла гуш, хьайогӀуш ду вай. А вай иштта долуш ца лалуш, федеральный центрехь нах бу, дехьа-сехьа болу нах бу ца лалуш дона. Даима вай второй планехь хила дезаш моьттуш дона, Ӏийна болу дона нах а дона, тахана вай первый хилча дона, царна ца лало. ХӀинца вай гӀаланаш дона, Наури, Шелковской дона, и гӀаланаш дона, цӀераш хуьйцучу дона, Шаманов боху боьха муьлхха, на самом деле дона. На самом деле дона, иза под трибунал вахийта везаш вара дона, за то, что он совершал преступление дона. Цо мурдское население ара а йохуш дона, тӀе герзаш детташ, байа а бойуш, самый дона жестокий отношение чеченскому народу дона хилла генерал ву и дац. Цо дона ша йина преступлениеш цуьнан шена дона балех йоьрзуш ю дац дона. ХӀинца а дона ша цӀераш хийцарна реза вац дона. Вай Грозный дона, Ермоловс дона, 1818 годехь крепость Грозная аьлла дона. Иза тӀе хьайогӀуш ма ю дона, вай дона Ахьмад-Хьаьжа дуьххьара дийна волчохь гӀала дӀаяккха еза дона, хӀокхара дона, кхечахьа перенести еза аьлча, хӀара гӀала вай тайир ю аьлла Ахьмад-Хьаьжас. Йо, Ахьмад-Хьаьжа дӀаваьллачу Дала гӀазот къобалдойла дона, массара а соьга дона, Ахьмад-Хьаьжин цӀе тиллийта гӀала дона, ца тиллийта гӀала Ахьмад-Хьаьжас дона, Грозный аьлла гӀала цӀе тайир ю аьлла, ша хазйийр ю аьлла дешнаш ду, цундела ас со реза вац дона. Кехаташ яздина, массо а метте обращенеш яздина, бохуш болу собар дезаш дона, хьадала кехаташ дона. Хьа Грозный, вай Грозный цӀе хуьйцуш ма дац вай дас. Вай дона, цхьа хӀу ю ца хууш названеш дона, хуьйцуш ду вай дас дона. И хуьйцуш хилчий, и сан йолу мне дона, и алкоголик ю дас, и дийнахь хи Ӏачийна дона, и ех гуш яра дас сан бат дона. Цундела дона, вай дона, патриотизм, в первую очередь дона, патриотизм ца гӀалахь дона, берашкахь дона, церан дона, слово «я» дона, яхь йолуш ца хилчий, цара ледоьшур дац, церан ледеш пайда хир бац царна дона, цундела дона, мелла а дона, вай дона, вай къоман дай дуй, вай къомах вай жоп луш дуй, вай къоман оьшуш дерг вай дойтур дуй дона, дайтина хууш болчарна хаьа, иштта вай чӀагӀлуш дӀагӀур ду дац дона, Дала мукъ лахь дона. Цундела са ма гатде. Са ма гатде, ша дерриг дика хир ду, аша берашна дӀахьехчахьана диснарг дона, оха дона, дийр ду дона, куьйгаш совш хала дойду тхо дац дона. Дала аьтту бойла.